Ništa se ne tiče svih žena, svih muškaraca, svih obrazovanih osoba, svih vjernika ili bilo čega, ali češće žene gledaju neki potencijal u partneru, dakle ne ono što je stvarno pred njima, nego čak i kad on provali neku totalnu glupost na prvom spoju, ma to ću ja sredit. Nije on to mislio ozbiljno, budem ja njega promijenila ili još gore, budem ja njega odgojila. Ne kažem da je to dobro, mislim da je to tragično jer ne biraš dijete za partnera, a često onda ti muškarci odaberu ostati u toj ulozi koja nije romantična uloga. Tako da češće su tome sklone žene, ne bih čak rekao mlade osobe, nego baš žene. Svjestan sam koliko problema ulazim sa tom konstatacijom. Ja sam bila vrlo nježna, da. Ali da, to je češće tako. Zašto to znam? Zato što sam razgovarao sa stotinama žena koje to potvrđuju. Vrlo jednostavno i razgovarao sam možda sa jednim muškarcem koji ima takav sentiment u tim prvim fazama veze i iz toga sam donio taj zaključak. Ali ono što bi trebalo jest gledati sviđa li ti se osoba takva kakva je danas, jer to daje veće šanse da će ti se sviđati sutra. Nema garancija u ljubavi, ali daje barem veće šanse da ćete se razvijati u sličnim smjerovima. Ako ste danas maksimalno kompatibilni, malo je veća šansa da ćete biti za 5 pa i 15 godina, iako to nije točno. Nije garancija.